Head külalised, kallid kolleegid, sõbrad, kaasaelajad, härra minister, kallid tudengid ja lõpetajad, kelle päeva me oleme siia tulnud täna tähistama. Ma tahaksin rääkida teile kolme erineva asja tähendusest. Esiteks võib olla meie tehnoloogia tähendusest, teiseks meie kolledži tähendusest ja kolmandaks teie tulevase professuuri tähendusest. Praegusel hetkel me ei kujuta ette maailma enda ümberine ilma infotehnoloogiata ja tõsiasi, et valdav enamus uuest väärtusest ühiskonnas luuakse teadmiste abil, mis omakorda kasutavad selleks info- ja kommunikatsioonitehnoloogiaid, on meie igapäevane reaalsus. Kui on aru peetud selle üle, kas ja milline võiks olla see valdkond, milles Eesti väikese rahva, väikese riigina peaks suutma leidma endale edutee, siis selleks on kindlasti olnud infotehnoloogia. Valdkonnana aga on ta sedavõrd lai ja suur, et isegi üheski pisikeses niši valdkonnas selle suure tehnoloogia distsipliini all suudame parimal juhul olla head adopteerijad, kiired omaksvõtjad ja veel kiiremad selle omaksvõtu järel rakendajad juba elulise väärtuse loomises. Maailma majandus- ja koostööorganisatsioonide riikidest, kelle hulka kuulub ka Eesti, üle poole tekkivast efektiivsusest on saavutatud tänu tehnoloogiale, mida me oleme õppinud ka IT kolledžis valdama ja samamoodi rohkem kui 2/3 uuest kasvust tekib juurde läbi infotehnoloogia rakenduste. Me oleme mootor ja me oleme võimendi, mis suudab mõtestatud tegevust viia üle maailma ja anda sellele uue tähenduse. Viimase paari aasta jooksul on innovatsioonist saanud läbi märksõna mitte ainult Eestis, vaid ka kõikjal maailmas. See on natukene võõrastav sõna, see on natukene valitsus ja see on natukene välismaa sõna ja samas just inimesed, kes oma igapäevatöös ühe uue idee kasutusele võtavad, midagi natukene nutikamalt teevad ja oma teadmise selle juures natukene rohkem kasutavad, ongi need innovatsioonimootorid ja mul on väga hea meel selle üle, et just meie oma valdkonnas panustame üle kõigi erinevate majandusvaldkondade, üle kogu ühiskonnaelu just selle uute ideede elluviimise juures olemisel. Ühiskonnal on väga kõrged ootused infotehnoloogia suhtes, mitte ainult Eestis, kõikjal maailmas, kuid meie enda Eestis me tunneme ennast häirituna, kui miski ei tööta. Me tihtilugu ei oska tähelegi panna asju, mis meie ümber meile seda väärtust loovad ja kindlasti see saabki olema meie valdkonna tulevik. Olla märkamatu, olla nähtamatu, olla lahutamatu osa elust viisil, kus meie loodu on olemas just seal, kus seda sel hetkel vaja on. Ta ei tohi olla domineerija inimeste elu ja ühiskonnaga. IT kolledžil on Eesti kõrghariduse ajaloos oluline tähendus. IT kolledž on killustunud kõrgharidus maastiku pilgul ja silmapiiril esimene kõrgkoole erasektorit valitsust ühendav koostöö. Meil ei ole palju sellised näiteid tuua Eesti ajaloost, kus ühise hariduse eesmärgi nimel on sedavõrd erinevad osapooled ühe laua taha istunud ja ühiselt pingutanud. Me oleme tõestus selle kohta, et jah, me suudame. Ja me oleme olnud
väga paljudele muudele kõrgkoolidele oma töökorralduse, oma õppekavade ülesehituse, selle tee suhtes, mida me käime ka omaette ideaaliks, mille suhtes ennast ka püütakse võrrelda. Paljud meie õppejõud, paljud meie tudengid on veetnud semestri või lühemaid perioode muudes maailma kõrgkoolides töötades õppejõuna, õppides juurde. Ja üks asi, mis tihti lugu silma hakkab, on see, kui suured majad on täiesti tühjad õpilastest ja õppejõududest. Meie lõpetajad kuulates, et te teate väga hästi, mis ta tähendab tihti lugu õppida, IT koolis tähendab seda, et esimesed loengud hakkavad 7.50 ja meie maja läheb tühjaks alles kell 12:30 õhtul. Meie maja, mis on planeeritud, projekteeritud, välja kandma kuult sadakonda õpilast, on üle 800 tudengiga täidetud ja ootused meile kasvavad veelgi. Me oleme majatäis inimesi, kes on pühendunud ühe väga konkreetse eesmärgi poole. Lahti mõtestada enda jaoks IT-spetsialisti tähendus praegu siin Eestis 21. sajandil. On üks vana mõistulugu, mis räägib kolmest kiviraidurist, kes tegi tööd tee ääres. Ja kui esimese käest küsiti, mida ta teeb, siis ta pühkides higi vastas, ma teen tööd, ma raiun kive. Kui küsiti teise käest, siis ta ajas ennast sirgu ja ütles uhkelt, ma teenin raha. Ja kui küsiti kolmanda käest, siis kolmas kiviraidur pööras pilgu taevasse ja vastas, ma ehitan templit. Selle sama töö riistade erinev kasutamine ja selle kasutamise mõtestamine on võib-olla meile paljudele õppejõudele ja teile endilegi silma hakanud läbi nende läbikäivt aastate. Kui esimesed kursused on olnud ennast õppematerjalist läbi närimine ja töötamine, teisel kursusel hakkavad silmad avanema, kolmandal kursusel hakkab mõtestatus tekkima selle ümber, mis peegeldub vastu ka teie lõputöödest, siis kas see aeg ei olnud liiga lühikene, et korraga meistriks saada? Jah, see aeg on liiga lühikene, et meistriks saada. Aga parim, mis me suutsime teile anda, on kiirelt omandada pidevalt juurde uusi teadmisi. Koos meie kooli diplomiga võtate te vastu ka vastutuse meie ühiskonna ees. Nagu ma ütlesin, meil on väga kõrged ootused selle suhtes, mida on võimalik teha tehnoloogia abil ja mida oodatakse infotehnoloogialt. Oodatakse kvaliteeti ja oodatakse ka teie poolseid panuseid kuni eetiliste väärtusteni välja. Väga tihti küsitakse, aga kus siis töötavad need IT-kolledži tudengid? Miks nad ei ole meie suurimate IT-firmade tipud ja tähed? Ja vastus on lihtne. Nad töötavad kõikjal. Ja üks asi, mis on veel kindlam, on see, mitte keegi ei ole tööturuametis ennast töötuna arvele võtnud, olles omanud infotehnoloogia kolledži diplomit. Meie vilistlaste seas tehtud uuring, mis võrdles meie lõpetajaid muude Eesti kõrgkoolidega, mille hulka nüüd siis ka meie praegused lõpetajad astuvad, oli parim kiitus, mida me oleme kunagi saanud. Üle 90% teist töötavad erialasel tööl, üle 90% teist leiavad, et see, mida õpetati, oli oluline nende töös. Valdav enamus teist on tugevalt üle muude kõrgharidus tasemete keskmise palga tööturul. Ja veel kord, kui küsida, kus te töötate, siis te töötate kõik. Te töötate turismivaldkonnas, meelelahutusäris, meedias, ka tehnoloogiasektoris, avalikussektoris ja teie panust on kõikjal näha. Me oleme muutumas oma panusega, lähenedes juba pea 500 lõpetajale oluliseks turutegijaks. See vastutus on nii teil
kui ka meil koolina. Me kavatseme jätkata oma lati hoidmist ja püüda selle poole, et meie kooli lõpetaja latt oleks tasemel, mille poole teistele oleks põhjust püüelda. Aitäh teile veel kord, aitäh kõigile, kes on aidanud kaasa ja panustanud meie tudengid teekonnal selle lõpuni ja loodan, et elame üle väga toreda aktuse järelpeo, selle järelpidude järelpeo ja see järel ootab meid ees üldse mitte hall argipäev, vaid väga särav argipäev. Aitäh teile!